hari kerja lu sibuk mulu sama urusan OSIS lo. Pokoknya gue gak mau tahu, siang ini lu mesti jalan sama gue. Gue lagi bete. Kagak bisa, Mai. Siang ini gue ada rapat OSIS. Lu tahu kan sekolahan kita ikut pertandingan basket antar sekolah. Gue mesti nyiapin itu semua. Belum lagi gue nyiapin pentas seni di SMU 3. Sekolah kita kan jadi panitianya. Oke, tapi ntar sore bisa kan? Nggak bisa juga, Mai. Ntar sore gue mesti les bahasa Inggris. Kayak padat banget deh. Ya udah, ntar malam gue ke rumah lu aja. Gimana? Terserah lu deh. Gue udah sebel sama lo. Mai, Mai, Mai. Dak, bikinin kopi buat Babe ya. Nya. Ilah nih anak. Ngapain aja sih lu di kamar dari tadi? Babe lu udah nungguin tuh. Emang Babe mau ngapain sih, Nya? Mana nyak tahu? Udah sono cepetan. Iya, Nya. Kan? Topinya. Gila lu gini hari gue suruh pakai topi, lu kira siang ini? Eh, gua kalau malam pakai pici. Oh, juragan mau minta kopi. Bilang, ntar saya bikinin ya. Tunggu ya. Begitu ngerti lu. Ada apaan, Be? Duduk. Duduk. Ngapain lu di kamar? Ngelamun aja, Be. Timun. Bukan timun, Be. Ngelamun. Ngelamun. Apa ngelamunin? Ada tuh temen aye, si Biang Rese tuh. Di bang uang receh lu lamunin. Eh, babe orang kaya. Jangan pun baru receh. Jutaan babe kasih. Anak atu-atunya. Aduh, Be, bukan uang receh, Biang Rese. Rese? Iya. Bilang dong. Eh, lu kasih tahu siapa yang rese di kampung sini? Nggak ada yang berani sama gua. Ada, Be, temen aye. Eh, gua mau tanya, yang suka datang kemarin jemput pakai mobil siapa tuh? Yang mana? Itu. Oh, itu namanya Roni, Be. Roni, gila, orang tuanya tuh tajir, Be, tajir. Banjir. Di bang banjir datang kemari. Emang tempat ngungsi? Aduh, Be, bukan banjir, tapi tajir. Gua nggak nanyain orang tuanya. Pokoknya lu kasih tahu, jangan datang kemari. Eh, gua bilang satu kali lagi. Nya sama babe enggak setuju sama anak itu. Ah, Babe gimana sih? Lu nggak ngerti sih kalau dibilangin sama orang tua lu. Bodoh. Tuh anak bukan satu kelas juga sama lo. Kagaknya, kalau si Roni itu kelas 3, kakak kelas aye. Nah, kenapa gua punya anak tiga, masih pakai lu mau? Heh, Babe ini ngomong apa sih? Babe sama Enya tuh udah punya rencana. Hah? Rencana apaannya? Udah deh, ntar juga lo bakalan tahu ya. Yang penting sekarang lo kasih tahu tuh sama temen lo si Roni tuh. Hah? Dia jangan datang ke sini lagi ngapelin lo. Kencing aja dia belum lurus, lo berani-beraninya dia macarin anak orang. Aduh, nyam Babe kenapa sih? Masa pacaran aja doang kagak boleh? Eh, kagak macem-macem deh. Eh, kagak bisa. Lo tuh kagak pernah mau denger apa katanya sama Babe ya. Hah? Lo nggak tahu siapa itu temen lo yang suka ngaji tuh? Hmm? Siapa namanya tuh? Si Romlah apa siapa tuh? Hah? Dia bunting di luar nikah. Tahu nggak lo? Padahal dia sering banget ngaji, pakai kerudung, kebobolan juga. Hah? Tahu nggak lo sekarang? Sekarang itu setan ada di mana-mana. Lu kudu dengerin apa katanya sama Babe.